Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ing aldo nang pamanganak Elisabet, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalu ring siping nang bale ampon kamaganak ing makapagmulala nang kayapan ning Ginu keya, at ila ngan mekipagsaya la keya. Mesirkumsisyun ya inyang walu neng aldo tua. Pamalagyuan de sanang Zacarias ing lagyu nang tatang na. Dapot nganang tinutul i ima na, "Ali, Juan ing ipamalagyu kaya." Ngara kang Elisabet, "Dapot ala kang metung mang kamaganak a makanyan a lagyu." Inya sininyalan de ing tatang, kitang da keya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak. Menyawad yang apisulatan i Zacarias at sinulat na, "Ing lagyu na Juan." Mipamulala la ngan. Kanita mu rin mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tiblan na la ngan ing takut ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkul king mepalyari mikalat king kabilugan a kabundukan na ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti kukutang da, "Nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti? Masala king ing upaya ning Ginu atyu keya." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atyu tana pu ngeni king kekatamung Simbang Gabi number 8. Palakpakan yu naman pu ring kekayung sarili at ing Apung Ginu king pamamie nang panaun kekatamu ban magsadya. Kaniti pung 8th day ning Simbang Bengi, mipapaisip ku pu nung kumusta ne kaya i Clay Clay ampo i Marcy. E ku balu, kumusta no kaya? Mipagindredos la pa mu rin kaya? Sibli na ne kaya itang bisikletang selikut na king kampanaryo? E ku pu balu. Kayari pu ing misa, kutnan ku la. Pasensya na ko pu nung apansinan yung medyu mangalambut na ku, uling kawalu ne pung aldo ning Simbang Bengi ini. Nung ikayu pu kawalu ye pung Simbang Bengi ini, ikami at least times three ye pu ita, balang bengi ya pa ita, ala ye pa pu itang abak kanita. Inya, e yu ku pu masyadung pagmaragulan a mata nung akakit yu pu makabural no ring mata ku, okay mu pu? Pasensya na ko pu. Pwede ye pung lawan ing kasiping yu? Kutnan ye pu, manibat napun, matsismis ka pa mu rin? Pasensya na kayu pu nung apansinan yu, at apansinan mi pu, ot yata ring umilya ming Apung Jason, kaniting Simbang Bengi, kayari dang sinimba reng tau, daraya la ngan. Nung e la guilty, atin lang kakilalang makanitang tau. Mapsigurung kapagsadyan king Kapaskuan at bayung banua. Keimutan, kasiran, at aliwa pang ugaling e makapasku, e makabage king panyalubung tamu king Apung Ginu. Dakal kanu daraya at mangaturan kareng umilya. At kaniti pung aldo, magsentru tamu king metung pang ugaling ning metung a maindredos. Mas tutukan taya pa nanu ing keng pusu na ning taung makasira kaya. Ugali da ring taung mainggit. Ugali da ring taung mangalalu. Yan ing kekatamung tutukan kaniting kayaldawan. Kasanting pu sana nung ing kekatamung komunidad, ing Betis, ing barangay, deng siping mung bale, deng mikakamag-anak, ala sanang mipapangalalu, kalupa da ring kabaryos da ri Zacarias at Elisabet. Dakal tau, nung kapilan ka minanawa, karin la malungkut para keka. Nung kapilan ka mibabagsak, karin la masaya, potang akakit da kang magkasakit. Panibatan ning kasiran karing bale, karing mikakapatad, karing mikakamag-anak, at ali mu karin, agyang pang king pisamban, dakal mipapangalalu. Ngana pu ning kekatamung ebanghelyu ngening aldo ngeni, nganang migumpisa, pansinan ye, dinatang ing aldo nang pamanganak Elisabet at beit ning metung anak a lalaki. Abalu da ngan ding siping dang bale, ampon kamag-anak ing mepalyari, at makapagmulalang kayapan ning Ginu. And the next lines were this, "At ila ngan mekipagsaya la karela." At ila ngan mekipagsaya la karela. Because of the gift that they received, who is John. Anya pung misan, akwentu ku pin. Atin ku pung metung a inattendan pung birthday ning metung a kamag-anak. Kabang pung pagkanta de pung birthday song ining anak, pipila la ngan deng anak, balamu pu potang offertory ing gewa da, pipila la ngan, dadalan do ngan detang paper bag da, dadalan do ngan detang regalu da. Kabang magkantang birthday song, bibitbitan do ngan detang regalu. Asne kasaya itang anak king libutan. Makapila, babie regalu, tatanggapan de, uman de, dinan deng pera, dinan deng regalu. Oneng ining anak, kasiping ne ining wali na. Balamu 3 years old ya, 5 years old yata, 7 ya itang koya, 7th birthday. Makapagtaka, no kasaya ngan deng e gana-ganang tau except for one person. Ining wali na, 3-year-old boy. Atyu keng siping, kabang magkanta la ngan ngana, gagagayang makanyan. E da balu ot gagagaya, kitnan ning ima na. Ot gagaga ka nganang makanyan? Why are you crying nganang makanyan? Kasi si kuya maraming regalo, sabi niyang ganyan. Si kuya maraming regalo, ako wala akong regalo, nganang makanyan. Aren't you happy? Ngana makanyan. Kuya has gifts, ngana makanyan. Because it is his birthday, nganang makanyan. Birthday ni kuya, kaya may regalo siya. Kaya dapat masaya ka. Kasi pag birthday mo rin, ngana, kapag birthday mo rin, you will also have many gifts. At karin ya bilang sinlag ing lupa na ning anak, mengabural ya mata, balamu makanini. Talaga, Mami? Pag birthday ko, may gift din ako, ngana makanyan. Yes, ngana makanyan. Yay, ngana. Let's go to kuya, ngana. Let's count his gifts, nganang makanyan. At bagya-bagya karin ku apagtantu. Nanu talaga ing tune tula? Napun pisasabian indredus. Ngeni aliwa naman, ing kayakbak da ring maindredus, ding taung mapangalalu. E ka mangalalu, pakisabi keng kasiping mu. E ka mangalalu, muli kang kalulu. Ding taung mangalalu, ila ring muling pakakalulu. Anggat masaya ka mu king sarili mung akakua, at anggat masaya ka mu king sarili mung tagumpe, e ka maging tune masaya king bie mu. Nung bisa kang maging tune masaya king bie mu, magsaya ka king tagumpe da ring aliwang tau. This is one of the measures of true joy, when your ability to celebrate the joy of others. Nung bisa kang tune maging masaya, magsaya ka king tagumpe da ring aliwa. Uling ing tula mu ala keka, at e da akua ing tulang a ita, uling ala keka, atyu king tula da ring aliwa. And maybe, just maybe, Christmas is all about this. Not just a time to receive gifts, not just a time to count our blessings, but also a time to count the gifts of others and to thank God for them. Migpasalamat na kayu pu king regalu da ring aliwang tau? Palage ku pu masakit ita. Mayan magpasalamat nung tatanggap kang regalu. And maybe this Christmas is also a time to teach your children to be happy about the joys and gifts of others. And I think that is otherworldly. E makayatu, at e mu akit keni king yatu. At ing motto da ring taung tune masaya, makanini ya, simple ya mu. Until it is my turn, I will clap my hands for others. Kabang e ku pa magtagumpe, palakpak ku kareng aliwang magtagumpe. Ila retang kakaluguran mung pane atyu nanu man ing dalanan mu. Aliwa retang makipangan mu, potang birthday mu at okasyun mu. Dakal no man sasabian kagulut mu. Sabian da e manyaman ing ulam, pota namang lawan mu, ilang pekamarakal binalut a ulam king kekang okasyun. Potang makayarap ka, sablang kapurian. Potang makagulut ka, sablang kapanyiran. Istung migtagumpe ka, ipilit da mindirait ka. Pota naman mibagsak ka, sabian da karma. Karing mapangalalu, pasibayu, alang tumud karing tau. Malungkut la bie ren, kasi alang tutud. E tutu ing bie ra, ing aus karela, lawen ming kasiping mu. Ing aus kaya, plastic. Again, two possibilities for persons who are mapangalalu. Detang taung pane inggit, two possibilities again for them. Muna, ing taung mapangalalu, lawen mu ing malilyari kaya. Detang e masaya king tagumpe da ring aliwa, detang taung pane inggit, pilit dang pakiabutan itang e karela, at e para karela. Inya pilit dang pakiabutan ini, at uling pakiabutan da ngan ini, pane lang mapagal. Pane lang mapagal katawan, pane lang mapagal asbuk. Mapagal la katawan, obran da ngan, maski e da agyung sukmaman, banda la mung aungusan ding karelang kaluguran at kasaman. E la masaya king bale, e ro sikasu ring asawa at anak da, puru la mu obra. At pane lang mapagal asbuk, uling pane lang maging redus, pilit dang sisiran deng taung e da agyung pakiabutan. Laging pagod. At kadua, lawen mu naman detang taung e la masaya king tagumpe da ring aliwa, pero matamad lang ipakit ing mayap karela. Nung e la man manako ren, tau lang mabisyu. Siran da ing karelang katawan, siran da ing karelang kayapan. Nung e la adik, mapanako la. Parehu, pilit dang buring pakiabutan ing e dapat karela. Ngeni lawen mu ing kasiping mu. Last na mu pu ini. Ing taung mapagal, ing taung mapanako, at taung adik, kalupa ne ning kasiping mu. Pare-parehu lang pangit. Bakit? Pane lang mapagal, pane lang buwisit. Pane dang pakiabutan itang e para karela. Ing tune tula kasi, e mu akit kabud king pamag-obra, karing panakitan mu. E mu rin maralas akwa karing gagawan mu, at lalu na king bisyu mu. Nukarin mu akit, e king panakitan, e karing kekang tatalnan, nune king abilidad a magsaya king tula ding aliwa. Makwalta ka pin, e mu no man ayantabayanan ding anak mu at ing pamilya mu. Masaya ka pin, masaya la pin, makwalta ka pin, dakal ka pin apanako, manyaman ka pakiramdam pin king bisyu mu. Pero ing kutang, potang mewala la ren, potang metua ka, maging masaya ka pa kaya? Ngeni ku aintindian ing pane nang sasabian apu ku kanita, "Gian, makananu na ku mu, makananu na kayu mu, potang mete ku, makalunus kayu, ala nang manyese kekayu. Makalunus kayu." At detang sabla kung dakal a linanyan kanita, sabian da, "Among, mapagal na ku at bisa na kung painawa. Pero uling e la pu meyari reng anak ku, e ku pa pu bisang mako. E ku pa bisang mako." Karakal ku na ikit makanyan. Mapagal na la, at bisa na lang painawa. Pero uli ning lugud da kareng aliwa, kareng anak da, bisa la pang lumaban, bisa la pang mibata. Uling yuyuna da ing tula ring aliwa, karin la mipayapa kapilubluban. Anya pin ing Dios, kinailangan na pang tipa at ibie ing sarili na. Uling yan ing Pasku, e ing tula mu, nune ing tula da ring aliwang tau. Nung masaya ka mu ngening Pasku, uling dakal ka blessing, mamilang ka mung pilang Pasku, malungkut na ka na naman. Uling binilang mu mu itang keka. Potang pegpasalamat mu ing grasyang tinggap da ring aliwang tau, tulang e da akwa keka, ing tulang miras keka. Happiness made in heaven. Pasalamatan tala pu kaniting misa, lalung-lalu na retang pamilya tamung migpasaya kekatamu. Adwa na mu pung tudtud sa lubungan ta ning Pasku. Balu ku pu, e aliwa naman ikatamu ngan masaya. Ating magpasku kening alalu retang taung migpasaya at magpasaya karela. Ating e muli, ating e bisang datang, ating e na datang. Pero pauli da ring taung areni, bisa ta pa muring magpasku at magdala yang pag-asa ing Pasku. Retang kakaluguran a makalaut, kapamilyang ala na at minuna na, linugud at migmalasakit. Okay mu pu bang pasibayu, just like last year, magkanta ta pu para karela? Balu yu ne man pu ing kanta ngeni. Atatandanan ye. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Okay ne pa ita? Pota, e ta miras Pasku. Pasalamatan tala ring taung areni ating Apung Ginu. Uli da ikit tamu ing bie mayap ya, at ing Dios mayap ya. Pauli da. Pasalamatan da ka Ginu karing kekaming pengari, makatua, kapatad, ding manungkulan ding pari, at lalu na keka Ginu. Uling daratang ka ngening Pasku, e ban maging masaya ka, nune ban maging masaya kami. Abayan at damayan mu kami. Masaya ke man oli, pasalamatan da ka, uling datang at datang ya ing Pasku.